умед дидия сатсумаи қарзишуна суроғ кезиям трамай ма 100 сомон қарздорӣ ҳамун сатсумаи қарзита бите ки ма қарзиира битмузӣ بیارم قرضی را سلام علیکم اکو سوزه خوبه من همجا شنویدم اوضاع شما را این پلنجه شما کو بخیره باز من حلش میکنم این عبرت 100 سومون داو بته سوما رحمت اکا این افندی 100 اوه гап нест моира ина 100 сомони қарзӣ ту ина умеҷон ҳазор ҳама қарзи табиги эй ошно суми мара намети ин суми ма ҳай ира ма да ту додум да дуда ҳамаро чо чи нам гирифту сума ҳай бало ё मेरी महबूबा महबूबा